Dai ni na mungkan lam hpe anhte yu yang, hkrit tsang ra ai lam ni law law anhte hta byin taw nga sai. Ning rai lapran hta anhte gara hku asak hkrung na ta? Dai ni ndai lam ni hpe anhte hkrit taw na, anhte jahtum kau na i, gara hku asak hkrung na, Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha mung matut na n-gun chyawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e grin nga u ga. Dai baw rau sha n-gun la na matu ga baw hku na gaw, anhte n hkrit ra ga ai, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hte n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe htim yu nngai, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, ginding aga galai mat wa nna, namuk dara ka-ang na bum ni, awam nga tim hka leng ni wung nga nna, kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta ai majaw, bum ni a shun nga ma timung, anhte n hkrit ra ga ai. Dai ni mungkan byin ra hta yu dat ai shaloi, dai ni anhte na matu hkrit ra ai, tsang ra ai, myit ru myit yawn hkyen na zawn re ai lam ni, hkam sha yak na zawn re mabyin ni, dai ni anhte kaw byin taw nga ai. Dai ni hte dai ni ndai lam ni gaw grau grau na law wa na re. Dai gaw ning re ahkying aten hta, dai ni anhte kamsham sai Karai Kasang a kasha ni, gara hku asak hkrung na, nkau mi hta e, grai myit tsang ai ni, law law nga ai. Ning re ahkying aten hta, dai ni anhte hpe karum na Karai Kasang nga ai, ngu hpe anhte malap ga, hkrit ra tsang ra ai lam ni law law nga ai rai timung, anhte hpe Karai Kasang karum ya, anhte hpang maga Karai Kasang nga ai rai yang, anhte n hkrit ra nga ga ai. Dai ni ndai mungga hta anhte hpe gara hku tsun a ta? Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Dai ni anhte a shingbyi shara, anhte a makawp ninggang gaw dai Madu Yehowa Karai Kasang sha re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, gara de kaning rai na, apa hkawm taw na matu, anhte hta aten n nga ai. Dai ni anhte a shingbyi shara gaw Karai Kasang re. Dai ni kaning re ahkying aten hta rai timung, nang hpe shim lum lam jaw lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, lam shagu hta Karai Kasang hta anhte shingbyi nga na matu re. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte hpe karum ya ai gaw dai Karai Kasang sha re. Dai majaw anhte ru tsang ai aten hta anhte hpe karum ya na matu mung, dai Madu Karai Kasang gaw anhte a matu jin chyalu rai nga ai. Dai gaw dai ni kamsham ai anhte na asak hkrun lam hta hpa baw ra ai ta, ngu shaloi, hpa lam hta rai timung, kaning re ahkying aten hta rai timung, nambat langai dai ni anhte Karai Kasang hta shingbyi nga na matu, anhte ra nga ai. Anhte hpe karum lu ai Karai Kasang hta anhte shingbyi nga ga, dai Madu hta anhte manoi nga ga. Mungkan lam ni hpe yu ai shaloi gaw, dai ni mabyin lam ni law law hpe yu shaloi gaw, myit n-gut na zawn re, myit yawn hkyet na zawn re mabyin ni law law, dai ni anhte hta byin taw nga ai. Ning re aten hta rai timung, dai ni anhte ni, hpa baw sha mai di a ta? Karai Kasang hta shingbyi na lam sha anhte kaw nga ai, kaga hpa n nga ai. Matut na hpa bai tsun a ta yang, dai majaw ginding aga lai mat wa nna, namuk dara ka-ang na bum ni awam nga timung, hka leng ni wung nga nna, kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta ai majaw, bum ni a shun nga timung, anhte n hkrit ra ga ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hte rau n rai yang, dai ni anhte hkrit ra lam ni, tsang ra lam ni law law nga ai. Dai ni anhte hpe jahkrit taw lam ni law law nga ai. Dai majaw ning re ai lapran hta anhte gara hku asak hkrung na ta ngu shaloi, Karai Kasang hte rau sha anhte asak hkrung na re. Karai Kasang hte rau anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, dai ni kaning re ai masa lam, kaning re ai mabyin ni byin taw rai timung, shinggyim ningmu hku na mana maka hkrit tsang ra ai lam ni anhte kaw byin taw ai rai timung, anhte na matu n hkrit ra ga ai. Hpa majaw, anhte hpe karum ai wa Karai Kasang anhte hte rau re. Anhte hpe shingbyi shara jaw ai Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, kaning rai ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte a matu gaw myit mada na lam Karai Kasang sha nga ai. Shinggyim masha ni gaw anhte myit mada taw na anhte hpa n lu ai. Shinggyim masha ni gaw anhte hpe shimlum lam n jaw lu ai, anhte hpe shingbyi shara n jaw lu ai. Dai majaw anhte a matu gaw shingbyi shara gaw Yehowa Karai Kasang sha rai nga ai. Anhte hpe karum na matu mung shi jin jin rai nga, anhte ru tsang ai nhtoi, anhte ni jam jau ai aten, anhte ni shoi chyum shoi rang re ai aten, anhte ni myit mada shara n lu mat ai aten, anhte hpe karum na matu jin chyalu rai nga ai. Rai timung, langai mi ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe nang teng sha myit mada rai yang, Karai Kasang hte rau galoi mung n daw n ga asak hkrung nga ga. Lam shagu hta Karai Kasang hta anhte manoi nga ga. Akyu hpyi ga, dai Madu hte rau anhte asak hkrung ga. Dai Madu a makawp magai hta anhte nga nga ga. Dai rai jang, anhte na matu hkrit na lam n nga ai, anhte n hkrit ra ai. Anhte a gawng malai yawng mahkra, dai Madu gaw shi wa kau ya sai, shi lit la kau ya sai, shi gun la kau ya sai re. Dai majaw dai ni anhte hpa hpe mung n hkrit ra ga ai. Lam shagu hta Karai Kasang anhte hte rau re, anhte hpe makawp maga ya, anhte hpe galoi mung chyeju jaw ai Karai Kasang re. Dai majaw dai ram mai kaja ai Karai Kasang hpe anhte lu da nga yang, anhte hpa hpe naw anhte myit mada na, gara hpe naw anhte kamhpa nga na, anhte a kamhpa shara hte anhte a shingbyi lunghkrung wa hpang gaw, dai Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai, dai Yehowa Karai Kasang sha re. Dai Madu hta lai na anhte kam na kaga n nga ai, dai Madu hta lai na anhte hpe lit la lu ai Karai Kasang n nga. Dai Madu Karai Kasang hta lai na anhte hpe e makawp maga ya lu ai kadai n nga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte n hkrit ra ga ai. Hpa majaw anhte n hkrit ra ai ta ngu shaloi, anhte a atsam hte n re, Karai Kasang hte rau re ai majaw anhte n hkrit ra. Hpa majaw anhte a shawng kaw Karai Kasang galoi ma nga ai. Anhte a shawng hta Karai Kasang shi galoi mung anhte hpe lam woi nga ai. Anhte a shawng hta Karai Kasang nga nna, anhte a matu shi galoi mung makawp maga ya nga re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni n hkrit ra nga ga ai. Kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hta sha nang shingbyi nga u, Karai Kasang hta akyu hpyi ga, Karai Kasang hta n-gun la ga, mungga hta anhte n-gun la ga. Karai Kasang hta manoi ai ni a matu sum na shara hpa n nga ai. Karai Kasang hta manoi manat nna dai mungga hta asak hkrung ai ni a shawng lam gaw hkrit na lam hpa n nga ai. Hpa majaw anhte a shawng hta Madu Yesu Hkristu gaw shi galoi mung shara la ya ai. Anhte a shawng hta dai Madu galoi mung anhte hpe lit la ya nga ai re. Dai majaw ndai mungga hte anhte hkam la lu sai hte maren, anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, dai Madu hta shingbyi, dai Madu hta manoi let, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, dai Madu a makawp maga ai kata hta asak hkrung nna, lam shagu hta shakawn kungdawn ai hte rau, hkrit tsang ai lam n nga ai sha, wang lu wang lang Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hte asak hkrung lu ai ni anhte rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Mungga hkam la na na lu sai yawng hkra hte a ntsa hta, dai Madu kaw na shaman ai, ngwi pyaw ai, kabu gara ai chyeju galoi mung tun nawng e hkam la nga lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hpra chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna, hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 94451551854 hte rau, 09783886960 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.